Amaphelo langozondo khubona oqondo amafunda bezithono ntanda kuphakanyiswa. Namhlanje is Friday 27 August 2021. UFriday ke lulo losuku esesihlale khona sithake namhlanje siphethe umcimbi onzima. Siphethe iintlanga zemali. Want to make ke lento ibe yi-slow jam session ukwenza uba ibe into engakhawuleziyo so that siyibambe sonke lento ezintlanga zemali because ngumcimbi wonke umuntu ayifunayo imali. Njengoba sithetha ngayo ke lento entlanga zemali sifuna uqale mhlawumbi sichaze ukuba yintoni ezintlanga zemali. Ithini lento ezintlanga iintlanga zemali ke abantu bayibiza ngoyibiza abanye bathetha ngentlanga zemali, abanye bathi intsila yemali, abanye bakhumsha benemali lento phakathi. But now we are going to confine this discussion kule nto ithi iintlanga zemali. Uhlanga ke ngokwesiXhosa yi-cut, apho bukhathwa khona ngeblade. Kuthiwa luhlanga ngesiZulu bathi ugcatyiwe, apho bugcatywe khona. Gcatywe ngeblade apho kuzawufakwa khona intsizi, elo yeza lifakwayo. Kuthiwa luhlanga ke ngesiXhosa kude kuthiwe xa zininzi ziintlanga. Side sibe nento ethi, I'm not sure whether is a proverb or idiom, uhlanga lopha kuphindwa. Kuze lophe ohlanga funeka liphindwe futhi lizokwazi uba lophe because uba liphindwanga. So uhlanga yiloo nto ke kuyakhathwa phayana and then kuhlikihlwa intsizi, mostly ba yintsizi ke lento ezintlanga zemali. Yiloo ntsizi ngaloo mayeza ahlanganisiweyo atshiswa aba fine, because it's also very important ukuthi la mayeza abe fine. If la mayeza are not fine, can you imagine this thing may get to your blood capillaries, iyozibloka somewhere, uphele ngoku une problem ukuthi igazi limuvi kwindawo ethile, iblokwe yiloo lampu yeloo nto yeloo yeza ibisenziwa. Inantso ke into yentlanga zemali isetyenziswa lento ngumntu otheni. Ngumntu otheni ofuna iintlanga zemali? Iintlanga zemali umntu othi ndinento emayizisa imali, mhlawumbi wena you running a business. Omnye ngumntu othi apho ndisebenza khona ndisebenza kwinto efama ndinikwe ii-tips, like for instance if you are some hostess, loo nto yiyo fama abantu bakunike ii-tips, waitress. Andiwazi kakuhle ke la magama okukhumsha. Omnye umntu ngumntu othi apho ndisebenza khona we work ngee-hours. Kufuneka ndibizwe ndisebenze ezaa hours, so my payment is dependent on the number of hours that I worked. So ukuba andibizwanga kuba ndineproblem endinayo, andiye ndibe ndinikwa mali. Omnye umntu inature yomsebenzi wakhe ine-commission, so you need to make money. Le nto iintlanga zemali yinto ethi mawufumane imali eza kuwe. Will emphasize elo gama sawubuyela kulo. Kubekho ke ngoku abantu abathi mna ndiyagemblisha, ndihamba ikhasino, mna ndenza nje yonke le nto ingenisa imali. Ngaba ziyandifanela na iintlanga zemali? Sithi ukuba ufuna imali ize kuwe, we go back kweli gama esilithetha, imali efana uba iza kuwe, iintlanga zemali kufanele uba zizise because ngamayeza enza loo nto yokubizela imali efana uba ize kuwe. Le nto ifana neentlahla ke mntana omhle, kuye kuthiwa intlahla onayo awuzuthatha ntlahla yamntu, yintlahla ebefana uba unayo le uyicengelwayo xa kuthiwa wenzelwa izinto zentlahla, so that ungavincwa mntu, ungablokwa mntu, kungabikho veil or shroud ekublokayo. Nantso ke into yentlanga zemali. Masingene kuyo ke mntana omhle ukuthi iintlanga zemali ezi zenziwa njani. Mhlawumbi phambi koba singene sithi xa kusenziwa iintlanga zemali ngabantu abaninzi, there is also into ye-environment ezenzelwa kuyo iintlanga zemali. Iintlanga zemali ngamayeza okuthande, ngamayeza entlahla, ngamayeza okubiza, ngamayeza owenza when it's warm. Awuzuwenza ku-cloud and gloomy nawe awukwanokuphuma phandle ungqusha iintlanga zemali. Asiwenzi la mayeza entlanga zemali umorosed, you are so nice and angry, uxabene nabantu, uthuke abantu, kuya phantsi phezulu, kodwa ukhanda iintlanga zemali uqumbile, your face is treated, kodwa wenza iintlanga zemali sizenza if you are in a happy mood, wenza ezi ntlanga zemali. Iintlanga zemali also sithanda uzenza xa kukho abantu around, ingabi nguwe wedwa uzibhalela ekoneni emva kwendlu ubetha iintlanga zemali. That is why some people xa besenza iintlanga zemali you'd even invite some people, uba ngabantu abakuthiwa bathanda idrink, uthenge loo drinki kuphithizele nje, because kaloku entlanga zemali you want into ecreator the happy mood, the warm mood, the business.
Yiyo ke loo nto entlanga zemali is important ukuthi xa uzikhanda ingabi yonto uyikhandele emva kwendlu. One last thing, siye sikhuthaze umntu okhanda izinto ezibizayo, ingasuke ungakhandi wedwa. Fumana 1 or 2 people ozokhanda nabo and baxelele ukuthi apha sikhanda iintlanga zemali. They must know uba kwenziwani, so that nezitwele zabo njengoba kusetyenzwa nje kusetyenzwe kusazi uba senzani apha ekhaya. Kude ngelinye ixesha you also make le mood. Uzawufumanisa uba ngelinye ixesha apha ekhaya xa senze ezi ntlanga zemali would even do a little bit of a braai kanye nje othengwa nje into just nje ukuncasalayizisa imudi. Nantso ke into entlanga zemali. Sigqithe ke mntana omhle sithi zenziwa njani ezi ntlanga zemali, meaning ngawaphi la mayeza esiwafaka kuzo ezi ntlanga zemali. Lena ke into ifuna wena mntu olandelayo kweli khaya, because asizuthi upakeli asizukwazi ukulenza elo xesha lokuchaza yonke la long list. Wena mntu ke okhoyo eklasini, if you missed, you may come back through ezi WhatsApp group because asikapheli ucela uremindiwa. Kodwa nansi iprocess yokwenziwa kweentlanga zemali is a 3-step process. Lento entlanga zemali, other steps would be additionals, but is a 3-step process. Step number 1, kukhandwa amayeza esikhafulo. Siyakhafula apha, sibetha la mayeza obiza, la mayeza okhwaza, la mayeza olanda, kuba apha silanda imali. So la mayeza akho olanda izaba ngala mayeza uwasebenzisa ukulanda izinto, whether ulanda isithandwa, ulanda into zabantu ezithentheni, ngamayeza olanda. That is number 1. Siyawabetha ke la mayeza, siyawakhanda la mayeza lo mayeza olamba olamba, lo mayeza olanda exclusively, sikhanda wona exclusively. Xa sigqiba siwabeke phaa elangeni. That is why sithi xa sikhanda iintlanga zemali funeka kubekho ilanga, because iprocess nganye oyigqibileyo siyibeke elangeni. That is an answer ke mntana omhle why we use ilanga in this solar system esikuyo. Njengoba kuthiwa yi-solar system or sun system, there is a sun and all the planets that we know, all the 9 planets that we know, and the Kuiper belt ke mntana omhle, and all the asteroids kuthiwa zintoni kula Kuiper belt. The point is, kule solar system the sun is the most powerful in this solar system. So sisebenzisa ke amandla elanga because everything revolves around elanga. Is a source of light, is a source of heat, source of energy, source of life itself. Without ilanga there is no life. So makubekho ilanga ke mntana omhle, xa ugqiba wabetha la mayeza okhafula uwabeke phaa. Xa uvaka amayeza okhafula iyangawe kuba ufuna ufaka waphi. Yimibiza lena ke mntana omhle, funeka ibe khona imibiza xa usenza izikhafulo. Omuwelela funeka babe khona, ommemezi siyamemeza apha, omemeza funeka babe khona. Wenza ntoni? Izikhafulo. Uyakhafula apha, ukhafula ukhwaza, is not ukhafula oku kokuphephetha. When you are done ngamayeza akho okhafula, ukuba wena you've been following the channel, check ezi groups. When we had Vusilanga academic class, one of the classes bezisenza into yokubiza isithandwa. So that session is very important for the discussion, because when you are done with isikhafulo, the second thing wenza isibambelelo. Ngawo ke la mayeza ozawabetha nawo uwabetha eodwa. Ngawo la mayeza angodela unina, onke la mayeza obheka mina ungqusha wona, la mayeza esibambelelo as you know them. If awazi iya kule session, one of the assignments ze-class sasisenza isibambelelo, hamba othatha esasibambelelo as it is, because apha senza iintlanga zemali. Le mali, you must have i-relationship nemali, mayihlala imali kuwe. Endawenza kuzo imali mawube ngumntu ongunonca kwezo ndawo onqakula kuzo imali. If wena uthe uyi-waitress, nantso indawo onqakula kuyo imali, mayikuthande laa ndawo nemali yayo.
when you are done ukuwangqusha la mayeza wabeke phaa ecaleni elangeni, nantsi ke into esiyi-advayisayo ke mntana omhle, masingawadyarhi amayeza, sungqusha uleqa ugqiba. Ngqusha awokuqala khawukhe uphumle mani, noba uphumle unamhlanje usuku luphele before uqala amanye. Buya nge-next day ungqushe alandelayo, uwabeke nawo phayana uwagqibile. When you are done ngamayeza okhafula, wenza amayeza esibambelelo, khawenze ke ngoku la mayeza othandeka. Izamconfuse ke omnye because la mayeza ahambahambe a-overlephe. We know ahamba overlephe, kodwa akhona anga-overlephiyo. Umzekelo siyichazile uba xa ukhafula ngawaphi loo mayeza. Uyawazi amayeza amawahambe awelele, apha ngomwelela abo, sithetha ngomthunyelelwa, sithetha ngongqa ngendlela. That list yamayeza esiwathumayo ngamayeza othuma la. Kodwa xa sithi amayeza esibambelelo, siyithethile ngamayeza anjengodelunina, izinama, incamashela, isanama, yonke la wiliwili yamayeza obhekamini uba makuthandwe wena yimali. Ngawo loo mayeza there is no overlap. Xa sewugqitha ke ngoku uyakulawula uba mawuthandeke. Lana ke ngoku ngamayeza okubana makubonwe wena mani ube ngulo mkhanyakude, omavula kuvalwe babe lapha iintlahla ezimhlophe noobhubhubhu izilawu zakokwenu, ungazishiyi ngasemva. Isilawu sakokwenu masibe ngunumber 1 kumayeza akho alapha ekuthandaneni. Oh bhele, alapha ekuthandweni. Uthi xa uyigqiba ke ngoku le nto yokuthandeka, le nto yentlahla, uwabeke phaa amayeza kokwenu. When you are done ngamayeza, siza ke ngoku kwabo additional. Iyangawe ke mntana omhle xa usithi uyabafuna o-additional, abayo-must but they would enhance amayeza kokwenu. Apha ke ngoku sithetha ngamafutha, sithetha ngamathambo, sithetha ngemihlaba, sithetha ngamanzi and any other thing that you want to add. Ukuba sithetha ngamanzi, iya ngawe ke, iya nangale ndawo ulanda kuyo imali, iya ngeminyaka yakho and everything around you. Xa sifika ke phayana esikolweni we do talk ngeendidi zamanzi. Zininzi ke iindidi zamanzi and zine-uses zazo. If you check kwakule channel, we've also discussed ii-uses zamanzi, apho uthetha amanzi engxangxasi, amanzi omlambo, amanzi omfula, amanzi olwandle, amanzi emvula, amanzi, zonke iindidi zamanzi. Uzawuthatha ke wena ngokwela discussion yamanzi yeyiphi relevant for your purpose. Chatha. Xa sisithi amanzi, a spoon or 2 or 3 is enough. Uthi lo manzi, ezo ndidi zamanzi as you want. Nantsi trick, amayeza siyathethe yezeni. That is why nalo mntu ukuncedisayo ukungqusha iyeza makayazi uba senzani apha ekhaya, ukwenzela uba njebe ngqusha uyathetha naye. Ukuba siyakhwaza uyatsho uba yiza mali, ngenamali, uyabizwa mali, ungowalapha ekhaya mali, kutheni usibhekelela nje. Mali uyathetha umntu eyezeni. Each step nasemanzini we do the same. Emva kwemali ke sithi kukho, emva kwamanzi kukho imihlaba. Imihlaba ke ngoba ezi zinto ziya ngale nto uyifunela imali. Le nto uyifunela imali nomhlaba o-relevant for le nto uyifunela imali. Kukho neprocess ke zothatha imihlaba, uzofika ebhankini sibone ngawo phaa uqunusile, uyatshayela uthatha imihlaba yasebhankini. Kukho ii-processes ke zokuyenza le nto. Another one, amathambo. Ukuba you believe kumathambo, there are people who do not believe kwizilwanyana xa besenza izinto. Sithi zikhona izilwanyana that we recommend. For instance, xa usenza le nto we would recommend ibe khona inkukhu mani, umqhagi, inkukhu yasekhaya. Xa sithetha ngomqhagi sithi inkukhu ekhe yakhwela, kuba laa nkukhu iyakwazi ukuqokelela intsapho yayo. Inale sound yenzayo, zize zonke iimazi zifidwa yile nkukhu, iimazi ziyofida zona amantshontsho azo. Le nkukhu is protecting lo mhlambi, le nkukhu is waking up lo mhlambi. Sifuna loo nto
kuyo lento ezintlanga zemali makuvukwe ngexesha lovuka. Inkukhu ayivuswa mntu, iyazivukela, iyalazi ixesha inkukhu, and is also able to defend. Sifuna iintlanga zemali ezingazukhawuleza ukuphelelwa. Sithi ke kuloo mathambo we recommend inkukhu ungawafaka ke amanye owafakayo. Here is a small ntluva ke, if ke uyazilandela ezi ntluva, umhlehlo wehagu khawukuzame. Asizungena nzulu ukuba why, kodwa khawukhe uzame umhlehlo wehagu xa usenza lento yala mathambo akho nawo la mafutha. Sithi amathambo, sithi amafutha, siyibalile imihlaba, sayibala into engamanzi. Then ezinye izinto eziba ngu-additional kwiintlanga zemali, if you have imali, I listened to one discussion, the other fellow was saying ezimali mazingashredwa, meaning mazingasikwa, mayibe imali edibeneyo. Let's not forget, without me responding, but the point is, shred mntanomhle ezimali ukwenzela uba ungabi neqebhu lemali kule nto uyenzayo, because at the end of the day usenozitshisa mos ezimali. Ukuba wena ezintlanga uzawuzitshisa, is important uba zitshise ube yintsizi. So iba nayo imali, iba nayo le nto iziinwele zabelungu. Kwiinwele zabelungu ke we recommend oomama. We've discussed kwinto esihlwele sakulo mama ukuthi is the most powerful. Abantu abangoomama nalapha emakhayeni ethu ngoku utata ekhona, umntu ongutata will not take a decision engathi hayi ndiyakuva Bhele mandiqala ndiyovuka unkosikazi uthini. Hayi Bhele unkosikazi akavumi. uBhele uze kugaba uzoboleka into zamadoda, nasi indoda odlula kumntu ongumama. Omama when they become izihlwele iba ngodade bawo, very central in our spiritual nto singaba bantu bamnyama. So umntu ongumama is very powerful because uyimanager yekhaya. So ingasikufumane ke inwele, ungafumani nwele zegeza man, ingasike lo mlumkazi ingabi ligezi, ibe ngumlumkazi obesezingqondweni ukwenza bungabi nentlanga zemali ezakwenza igeza kwawena. So ufumana lonke loo nto, nqusha dibanisa ke mntana omhle. When you are done with ezi beats, umane obviously mosamanzi awuziwabeka langeni and so on and so forth. Xa sewugqibile hlanganisa onke amayeza kokwenu kwindawo eyi-1, even though engqushekile efine, phinde wabethe, phinde wadibanise, wametshise man, mawasebenza dibane nayo yonke laa nto, la mafutha, la mathambo. I'm suggesting amafutha ungawatshisi at this stage, wangqushe ngamafutha enjalo. Make sure ukuthi la mafutha unawo yi-original. Ukuba uthi ufuna amafutha entontoni, sufumana amafutha ento engeyiyo kuthiwa yiyo. If you are not sure, don't have lo mafutha, don't add. Fumana the original, dibanise yonke le nto yakokwenu. Xa ugqibile yonke le nto ubuyenza uyidibanisile, yiphahlele, uxele abantu abadala uba nantsi into okwenza into ethile, uphinde uyibuyisele elangeni. Now seyihlangene. When you are done, uyingenise ke ngokuyitshisela impepho, utshoba ke ngokufuna kusetyenzwe njani, ufuna kuthini. Uwagqibile ke amayeza azo iintlanga zemali, uwasebenzise ke mntana omhle ngaloo ndlela ofuna ukuwasebenzisa ngawo amayeza akokwenu. Amayeza ngawakokwenu. Yenza le nto umoya wakho othi yenze, sebenzisa ngohlobo ofuna usebenzisa ngalo. Sumamela ukuthi kwaBhele baqaphula kwindawo ethile, wena what is your logic telling you? Ithine yakho into ekuqhubayo, mhlawumbi wena ufuna ugcaba phantsi kwenyawo. Ukuba itsho into ekuqhubayo, do that. Sukwenza ukuba ubani uthi kwenye indlu akuthiwa. And qala kuwe man, into yakokwenu khawuqale kuwe uzobona iimpendulo. Ukuba awuziboni iimpendulo apha kuwe, funeka uyazi uba le nto ayiphenduli. Nazi ke izinto ke mntana omhle esifuna uba sigqithe kuzo singakhange sipenikiswe leli xesha, siyalibona liyaphela. Number 1, amayeza noba ngowokwenza ntoni, ukuba isihlwele asikho ecala kwakho awazi usebenza, that is given. Number 2, amayeza okuthandeka intlahla including iintlanga zemali, ukuba umomene sisichitho mgqwaliso wena ungumntu ongathandekiyo, uzawuba nazo ezo ntlanga zemali, uqaphule ude uphume igazi, ube nezikazi, ude ubvele ethanjeni uqaphuleka oku. Ukuba
izinto ezimdaka ezihamba nawe awuzukohluka kwigeza elimdaka elinxiba isuti. Abantu baseying, oh, hayi shem laa suti eyintle yona but isemntwini orongo. Number 3, ukubana wena uthi urana ibhizinesi ekhaya and ikhaya eli lijikelezwa zizithunzela, abantu noba bayafuna uzokusapota but eli khaya yiloo nto ezalapha ekhaya iintlanga zemali. Ustep 1 kuklinwa wena mnikazi wezintlanga zemali. Uba uthi urana ibhizinesi ekhaya, iintlanga zemali ezi aziklini khaya, aziklini wena, unless uzi-order apha ekhaya for ephepho zentlanga zemali, kodwa ayikho le part obuklini ikhaya. So xa wenze izintlanga zemali, start by ustep 1 wokuziklina, step 2 wokukhupha amayeza la obuklina ngawo. When you are done, qaphula ke mntana omhle. Also, last advice, iintlanga zemali ingaske singazenzi sinamatyala amaninzi mani ekhaya. Khawukho wenze noba yi-shortcut yocenga izihlwele ukuthi mazivume iyeza lisebenze. And also thina sithi part of the process yokuphakamisa izintlanga zemali, even before uzifake egazini, khawukhuzibethela isilawo okanye bathi libhudluna, khawukhucenga amawenu ukuba nazi iintlanga zemali endifuna zenze ABCD. Ngenxa yexesha ke umshumayeli omkhulu uthi masiyeke ilale. I-last advice, khawubuyele kweza video uyokhangela ividiyo yezikhafulo apho bekuthakwa khona isikhafulo, ukhangele ividiyo yesibambelelo, ukhangele ividiyo yomama owayefuna uthandwa. Ikhona enye ividiyo, andikho noba sayilowudana, one assignment, apho utata othile othi mna ndingu-taxi driver, ndifuna uthandwa ngoosisi apha ecala kwendlela, kuthiwa nje icase. So bayithaka yonke le nto, and ke ngoku xa sewuyibambe yonke is easy ukuba uvele uyihlanganise ke ngonamayeza emali, ukhuphe wena iintlanga zemali, ufake la mathambo, ufake la mafutha, ufake le mihlaba, ufake la manzi. Azikho ke zanto kwizibambelelo, kwizikhafulo and so on, zingena specifically kwezinto zobiza imali. Nantso ke bantwana abahle into besiyiphethe namhlanje, sithi siyayeka kuyalala siyodibana ngomso Saturday. Komso sabe siphendula umbuzo othi, uyakwazi na ukuzithakatha? Impendulo ngu-ewe. Camaku ke masidibane ngomso xa umntu ezabe ezithakatha.